Digital News Forum asai hem along neli pherangke amei kepha, lasi laso alamthe chethanthe aphrang pini nangkachetongdun apherangke atum, a news channel atum, a editors lapen ladak IMD correspondent kadokave aphanta neli chorolo, lasi amek kepu etekthedetlo. Lasi pini jasemet pet ta neli la pherangke amei kepha alamthe ke lapu helo, rat Karbi Anglong arat atum kachini abang kado tahai po, kachinine abang kado tahai, lasi laso abang klardak kachini nangji pusi neli ako dak rat athengno kevang. Lasi alamthe lapu helo, je Karbi Anglong along ilitum dak a district along det pen aphi 1951 pen aphi dak ilitum council along constitution along ketok do, je trading license, trading license labang ke beha bepar kachoklem, lake non tribal, tribal kali atum aphan an ke trading license pinang, trading license kedo atumsi dukan beha bepar tame choklem longji pu lapusonsi aron do. Lasi halaso aron ateng pen alanglitum Karbi Anglong kachari atum, ba jok le chari sita kachari atum ha kecheng pen non an kosonsi kecheng kedam ma, labang ilitum thihek pen chethan lonang. Lasi labangso trading license kelong nangji pulo tangte labang ke ilitum along dak aron do, kechengsi patta do nangji, patta pen ako baki do thulang, lasi kechengsi ke lake kenangsot nai ke lake patta lo. Lasi lahai atum patta ko-ansi kedo ma kave ma, bang akhei aphan mane keche aso aphan patta pilongle pilong pu ilitum lason chethan sai ahut labangso ko-ansi ahok ahok hema pusi neli rat angno paklang-ikpo. Lasi trading license non akedamtang ningkan isi ba chiklo jon phongo throk aphrangsi Karbi Anglong a CEM akehai Tuliram Ronghang ke kechengpon, je trading license do-et nangji check nangji pu alangli kechengpon. Setame neli ke RTI keklem hisap pining pen penang aningkan ajak dinglo 2017-18 masi neli nangkechenglo, je trading license do-et nangji pusi neli penang kurilo, council aphan ta thanlo lapen ladak Superintendent of Tax office tame neli thanlo. Lasi haladak alo hang pen alanglitum alo nangpilo, ladak ke circle phli, sari, circle phli alo dolo, Diphu circle, Diphu Revenue Circle, lapen Phuloni Revenue Circle, Dongkamukam Revenue Circle, lapen ha Silonijan Revenue Circle. La circle phli along atum ko-ansi kechokli ma kechokche ma, lasi laso alo neli hanglo, lasi non pini than-ik nang. Lasi rat atum, nangtum mathanoi, ilitum ladak beha bepar kachoklemji aphan ilitum non hetjong neli karjulong abang ke lapu helo, je patta do-et jat do-et sitame ilitum inglong aso mane Karbi akhei atum ke NOC si kenangchotji beha bepar choklem lote. Lasi laso a NOC aphan anta kachohang anta pipe pusi neli karjulong. Ako kenangsot pulote neli amonit tame paklang thek, alanglitum kachohang ta pipe. Lapen isi alam, je laso alo abang ke kelongji aphan ke council dam nangji pu. Sitame dak revenue a in charge do, taxation in charge do, sitame lahai kadokave alo NOC kacho-en dam aphan ta CEM alongsi laso alo approval en dam nangji pusi kachethan. Lasi aron tong kasemar delene ko-an lone, lasi inut a CEM pulo tangte lake kadokave adang pisi kelang nangji abang. Pulo tangte ilitum NOC kacho-en dam aphan ta CEM aphan inghong nangji pulote arui arui achiklo chiklo alangli angtan jongsi dokok pulo tangte ilitum kosonlo itum kelong alang. Lasi laso abang ta neli chokche pusi pu ingtung, inut dak kai ke kelong aphan le laso arpu abang ta pinoi, alote ilitum NOC ta kelong joikepo. Lasi apor pen apor ahut ilitum Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum lapen non kedobom atum, EM Amarsing Tisso in charge revenue lapen Dorsing Ronghang Land Advisory Board a chairman, alanglitum apor pen apor kaningjeje lapu helo, je longle apatta do seta duplicate original do puji emethang aphan he yang seta. Lasi alanglitum tangka maha kelong adim non kedamtang ilitum chethan longlo, four lane along putame, nane non solar project along putame, nane nahok tame longle phelang alang kelelo pulo tangte ilitum ekhai jan tame ilitum aphan nangpuji ke patta dolo ma. Ana paklang tha, apatta dolote nang akithi chot, akiding ta nanglang, akiding chot kali, akithi ta nanglang. Ha komane abang ke laso patta choklimlo pulote, lata alanglitum kiputhi abang ke nang ke council approval ave ko pusi latum ilitum aphan puji. Labang ke approval ave, nanglo ke chokche patta do seta. Lasi labangso abang ta non neli kipuji abang lapu helo, je nanglitum, nangli Dorsing Ronghang, Land Settlement Board Advisory Chairman lapen Revenue EM, in charge Revenue EM Amarsing Tisso aphan nanglitum banghini aphan nangkepu lapu helo, nanglitum la-ansi Karbi Anglong alongle aphuthak athik pen keklemji, sincere pen keklemji pulo tangte non neli lahai kebihup alo alo area nanglitum damtha. Damtha lahai a-trading license, ladak Diphu circle ta dolo, Phuloni circle dolo, Dongkamukam circle dolo, circle phli dolo. Lasi ladak amen kedo atum, apatta kedo atum, keche aso atum, apatta nangtum inquiry tha. Je latum kelong ahok lo ma, latum approval council dolo ma, lapen Karbi Anglong adang pinon an, latum kadokave, CEM, EM pen kedang lok kadokave, neli pen ta lo kedang lok kadokave, apatta kipi an alongle, komantusi Land Advisory Board along kachepass si council kedam ma, lapen approval kedo ma, lahai nanglitum rat aphan thandak pachinitha. Nanglitum ale kedo along, four lane along, ba konane longle kenangji along pulo tangte, hadak kedo barim atum aphan nanglitum kalili kalanglang than pen halaso alongle kacherai chotji aphan ke nelitum rat ta nangkroikrelo. Lasi nanglitum ko-ansi kathik keklem ma, lahai alo pen nanglitum damnoi, nanglitum alongsi alo dolo, hang-etnoi, lahai apatta, ladak Muslim do, Bengali do, Nepali do, kadokave akhei ta dolamlo. Lasi keche aso an lahai alo nangtum langtha. Lasi alanglitum, ilitum hidan dak kengset, Karbi akhei inglong aso ke kengset pu amat laso ale kacho-en lok si alanglitum keklem. Lasi kopi pilo pulote, nanglitum nangjunnoi, nanglitum ale kosonson si kacho-en ma neli nangthan thek. Lasi kedamtang isi angthek lapu helo, nanglitum department asor, superintendent tax dak office pen nangtum dam pen, Khatkhati along ke nanglitum ireng paksi sodamthu, emethang adim nangtum government amonit thulang. Lake komane asong kether dam kalilo, komane hamphang asong le kether dam kalilo. Lasi Khatkhati alo area ta neli long do, ladak ke neli halaso ke kechini ateng abangke, non neli long do ateng abangke, 10% bak ta dak trading license ya dak ke Khatkhati area ke. Dak Manja ta kave si ke-ong neli kedamtang lake. Lasi dak Diphu town ta kave dopik. Lasi lahai along nangtum check tha. Check pen lahai apatta kalima kalang ma lahai nangtum check oi. Lasi emethang hijan aphan ilitum kachi-un chot pu abangke ilitum chokchelo. Lasi ili aron pulo tangte kadokave aron homan nangpo. Lasi nanglitum patta kipi an lapen inut amen pen ko-an patta pi-un ma, lapen komat alongle ko-an achiri suri do ma, nangtum rat aphan ta klangtha. Nanglitum jongsi ahokpet rat aphan keklempi binong pulo tangte. Lapen jasemet pet pen Dorsing Ronghang, alangli Land Settlement Board Advisory Board along a-chairman lo, alangliphan kipuji abangke neli kapachini kangtung abang lapu helo. Nangli ke MLA. MLA pulote kopilo lake? Member of Legislative Assembly. Assembly ke dak Diphu ave lake. Lake assembly ke ha Dispur si do. Lasi nangliphan MLA hadak nangkapemandun kopi aphanlo, ladak kesung keboi, dak Karbi Anglong arat atum kesung keboi aphuthak nangli hadak paklangdunnoi, ningjedunnoi pusi nangliphan ke nangketoilo. Lasi neli nangpuji abangke, nelitum rong aso alam pen neli nangpuji abangke nangliphan, ladak rong ke nangchobhong tot rinoi. Nangli hadak state along le mesen mesen a-chairman seta dunnoi, ladak non pini arni ilitum theklonglo, kadokave kehai atum tame pusi duri. Lasi ladak abangke nangli hadak montri cholong thekthe amat dak akibi atum aphan chohai undet ke nangli kethek kalilo pusi neli nangpu tunglo. Lasi Karbi Anglong arat aphan ta lasi pachini tunglo, lapen nanglitum kopi a-policy ne lake rajniti alam neli pupe. Sitame chophan nangli ningjelo, minister anta ilitum power kelong kali kachepekom thu. Ha bang angtan si minister ekra. Lasi nanglitum bangphli Karbi Anglong MLA, lapen Dima Hasao ke bang minister lo, bangphli atum MLA nangtum minister kacholong thekthe, ilitum a-one SAD department do ta, nangtum kelong thekthe, daksi nangchobhong untok. Mane chiri isi longle peklo, mane hala pu alongsi nangtum nangchobhong untok, lasi Dorsing Ronghang kehai, nangli hala dak le rat aphan nangchedan pinoi, longle phelang abangke danglok nangchedan pidunnoi, lalo te nangliphan rat tame nangliphan nangchoropo. Lasi dak ke nangchobhong untok nangnelo pusi nangliphan neli nangkapachini kangtunglo. Lasi lahelo, alam ta akeding ta avelo, lasi puthot neli kerui thulo, je Karbi Anglong arat aphan non kacharibom atum, nanglitum rat aphan ke, latum ke ingset pu ma nangtum lake, nanglitum chongthui rinoi, than pontap rinoi, mislead kuri rinoi, je ladak patta kelongle atum aphanta pinoi, kelongle atum aphanta papalongnoi, laso akethi akeding approval kedo kave puke nangtum lake ningje rinoi. Halaso apatta akeding kethi ave, approval ave pu halaso longle nanglitum abangke cherai detji. Lasi konat kan bang kacherai, nanglitum neliphan nangjuno council atum, neli nangpaklang theklo. Je kosonsi nangtum kacherai ma, halatum aphan kedo barim atum longle pin pen, hadak NC area pu paklangpo, Amuk pu paklangpo, cherai det lasi laso abangke Karbi Anglong Autonomous Council a CEM akehai Tuliram Ronghang aphan ta nangli sitame lahai abangke interfere dunnoi, khamkhe dunnoi, kechokche atum aphan ke nangli khamkhe dunnoi, nangli kam ong-o angbong sitame lahai ingchap pen nangtum khamkhe dunnoi. Lasi nanglitum government atum ke keklem kechok kechokche chechini ade le thai, rat abang nangpaklangpo, nelitum ason amonit nangpaklangpo, newspaper atum nangpaklangpo, news channel atum nangpaklangpo. Nanglitum abangke haladak kechok kechokche langle, kachepekeng adim nanglitum abangke ki-un-an nangketherpo. Tangte non nep damoi, lapusonsi nangtum keklem thurongpo. Lasi laso abang ingtonnoi, kachepekeng ahut abangke nanglitum deng chap ingnoi, la kachepekeng abang le klem ingnoi, ale nelitum news channel atum neli kali lake nanglitum si ale atum po lake rat along. Lasi lasi pachinilo, lasi laso angbongsi pene pherangke atum kachini nangji do pulo tangte, ta jumel lahelo. Accha, tangte nangli la RTI kejok pen, lo kelong ateng pen ladak Diphu Revenue Circle angbong keche aso atum bang ko-an bak dolo, la patta kelong? Penang dolo dak ke Diphu Circle ta dolo pen neli thanlo, Diphu Circle, Revenue Circle, lasi dak hisap et sita penang an, penang an do, penang an do. Akhai tin dak keche aso ke akhai tin ta do, dulap si kau dak ke. Lasi neli humen ta pulo, laso apatta abang ko-ansi ke approval kedo lo. Nanglitum la methang hiyan aphan approval hang ke chokchelo. Hala dak ta hang ta pusi mo ta neli thanlo. Lasi dopik hangjang, dopik hangjang lapen trading license kave ta dopik, lahai ta dopik, lahai atum aphanta alangtum ingchap nangpo, latum aphanta la license abangke hoito alanglitum kuri bom thaipo. Lasi laso aphuthak kami neli ke penang aningkan aphrang non dobom Superintendent of Taxes jitu Taro Sangho, alangli aso ke assistant lang, BAC aso ke superintendent lang, alangli aphan neli chingkilo. Je ilitum along Karbi Anglong la jitu council la constitution along abangke tokdak tokdak avedet, lasi laso tokdak klardak klardak ni nangtum tax kisuman aron ke pusi neli arjulo, alangli nangthak abangke nelitum toklo pulo Sangho, lapen governor along kapilo, tame governor assent kuri rera laso alo nangpachiru thuphit pu. Tangte kopilo lake laso power dolang. Emethang hem along ne son aksi klemji pu ta choklem longle. Latum approval nangpidunde pute koson nang. Lake politically a matter lo lake, lasi ladak tame CEM akehai tame dak langdun nangpo. Lasi lapuson helo, laso do-o penang do. Nangli kachini ateng pute bang ko-an bak dolo la keche aso? Neli son tangke hisap la patta ke la dopik. Ladak kedo-an ke keche aso angsi lo lake. Circle phli along lasi neli ta hisap en lo, penang bak apharo do, hoito pharo pho throk, ene nang ta thelo dukan do-an ke, penang do ke. Lasi pharo pho throk ta hai, bas isi ta hai. Lasi kahisap abangke neli ta hisap sedela. Lasi dak le keche aso si konglo. Mane Karbi inut banghini do ta hai. Phuloni Revenue Circle dolo, Phuloni ta dolo. Dongka Revenue Circle under, la along circle under along, PGR, VGR along le do, Howraghat lapen ke Kheroni along. Laso adim along bang akhai atum patta selam do ma? Kali lasi non alam abangke neli dak jasemet pen pini abangke la tax alam lo si dak apatta kedo-an abangke neli PGR pu ta langle lang, ba lason pu ta langle. Se dak patta kedo atum si lake tax pen order kelonglo, je dukan kedo aphan ke trading license kelonglo. Lasi hadak ilitum ingchap pensi ilitum chinipo, halason angbong kado ma. Ta lake sari longphli a-circle alu lo labangke. Lasi hadak ingchap si labangke ilitum thekji.